Pol Wong ydw i. Dwi'n dod o'r Wrecsam. Wel, y pentre jyst tu allan yr Wrecsam, y Gwersyll. Ac dyn ni yma heddiw yn ysgol Kung Fu yn Rwabon, jyst tu allan yr Wrecsam. Wel, mae dad ydy'r meistr yn y Kung Fu. Mae o wedi dod o'r China. A felly, pan o'n i ifanc, mi wastad eisiau dysgu Kung Fu. So, dyna sut dwi wedi dechrau. Dwi wedi bod yn lot o cystadlaethau yn kickboxing ar enghraifft a pethau fel yna. A mi mynd i'r World Martial Arts Games a dwi wedi ennill 8 medalau aur. Dwi wedi bod yn World Championships gwahanol. Dwi wedi ennill European Championships, 2 ohonyn nhw. Lot o pethau fel yna. Mae Kung Fu yn arbennig Kung Fu o'r tyml Shaolin. Ydy'r mwy na jyst cwffio, mwy na jyst amddiffyn. Beth ydy o yn ei bôn, mae'n y ffordd i dysgu gwrthod. Dyna beth ydy o. Mae'n y ffordd o hyfforddiant sy'n ryddhau chi, sy'n sylweddoli pwy ydych chi. Da iawn. Os ydych chi'n dal eich gwynt i fewn, mae'n neud eich ysgwyddau yn dyn. Ac mae'n atal y chi yn y chorff. So ti'n gorau... Iawn. O'r dechrau eto. O'r safbwynt y gwrthod, dyn ni'n dweud fod y peth pwysica yn y byd ydy'r anadlu. Pan dyn ni'n nadlu allan, mae'n effeithio pethau tu allan. Pan dyn ni'n nadlu i fewn, mae'n dod y byd i fewn dy chorff. Ac dyn ni'n defnyddio llygad yr un ffordd. Pan dyn ni'n marfer Kung Fu, dwi wastad defnyddio llygad yn yr un lle, achos mae'n achosi y chi, yr egni, yn mynd allan. A dyn ni'n pigio gwybodaeth i fyny o'r byd allanol ac cymryd o i fewn. So, dyna beth sy'n tu ôl o. 1. Mae hyn yn mynd efo'n gilydd. O'n i sal eisiau siarad Cymraeg, achos o'n i'n reit agos at oncl Clwyd, dwi'n fel. Felly, o'n i eisiau siarad Cymraeg, achos am ei clywed o siarad Cymraeg, a ffrindiau arall yn siarad Cymraeg. Just, o'n i sal eisiau dysgu siarad Cymraeg. Felly, am ei deitha nhw, paid a siarad Saesneg i fi, o gwbl. Ac ers o'n nhw'n gwrthod siarad Saesneg i fi, a felly am ei dysgu eitha gyflym, really. O ffordd ne, drwch fel nid rownd yna. Y rhan fwy o gwersi trwy'r Cymraeg, a y rhan fwy o bob gwers trwy'r Cymraeg. Wrth gwrs, dyn ni mewn ardal Saesneg, really. Mond beth ydy o, llai na 20 allan 100 sy'n siarad Cymraeg, anyway. Felly, rhaid i mi defnyddio gymaint o Saesneg i esbonio. Ac i mi, mae'n y ffordd i pobl ddi Cymraeg i clywed yr iaith ac i derbyn yr iaith fel rhywbeth normal.